Mapumaya sa moa I whiau mga ruenga sa whenga iai. O maia, o lea tātou tāpua I lea tua. O le mea tasi o te whaia, o te whangalo ngalo I mea ua tuanai, o te momoe puna wai foi I mea o lumana. Tātou te tālo, mole nganga pa ia. Whanau na watu o mātou loto I la ua fio le ali ie. A wae le a unga ma le atunga le tangata e whea ngai ma lo mamalu. Wa mātou whatonga ai lo ua fio mai ala I le mana o lo wanganga. Mātou te mawhai ai o na whai o mea uma. I le ato o toa ma le awa ma le mingao e te tauai. Mai ai ulava mea uma mātou te whai. I le whaasili ina o lau vi inga. Sua whapele o Yesu o te talo ma malaawai. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia. Tusa ma le whaasinonga le tusi whaitawaso. Pilifilia le tusi ma le whenga inga tuai. I saia ilon matau pue whaas furu ma le tolu. A mata le whaitau ma le whaipue furu ma le valu. E whaangata I le lua sifuru ma le tasi. Isaia e wha sifuru ma le tolu, sifuru valu I le lua sifuru ma le tasi. Whaafonga maia, ia fionga pa ia le ali. Aua tau te mana tua mea na mua mua, aua foile ma fau I mea na mua. Whauta, o te whaia se mea e whato ailoa, e tupua e nei lava, tau te leilo ea. E moni, o te whaia se ala I le wao lafu lafua, ma vai tafe I le nunau mati. E vi ia ue manu o le mao, o luko ma iaena. A wao te avatu vai I le wao lafu lafua, o vai tafe I le nunau mati. E feinu ai lo nuu o filifilia. O le nuu le nei na whaia mo au. Lātou te tau o tua lo uvi inga. Whamanuia le atua, whaitawina o nā whionga pa ia. Mai e iate ia pēa le vi inga e whamawau. Amen. O le launga e le sua whamamalu o le atua le tamā, le alo, ma le angang sā. Amen. Mau le matua le tuse Isai e whaasifurutolu. Vaenga mulimule o whai upasifuruiva. Whaafafonga o te toi whaitauwina. E moni o te whaia se ala I le vao lafu lafua. Ma vai tafe I le nunau mati. E moni o te whaia se ala I le vao lafu lafua. Ma vai tafe I le nunau mati. O le manatu au tu e tu sa mana whaasinonga le tu si whaitau waso. O le ala I le lumana, the way ahead. O le ala I le lumana. O le ala I le lumanai, o le ala o iluma. Mauti no lama o le ala e lei savalia, pe na wia mua mua. O lona winga, o se ala fou. A whai o se ala fau e lei wia la mai se tas. E leo ma whai foi lao na iloa pe wha pe I le ala. Po se ala lau le lei pe ngā wā ma lau le anga. Pe whai ngō fie pe whai ngā tā foi o na savalia. Se ala e saunga le mu ma manui ai le fo launga le tangata whai malanga. Po se ala e whano ai. O vaenga tā ua ia e ao na mawhau ma mana tunatu iai. Ao tā pena ai le malanga e wia le ala I le lumana. O mai le vaenga o le whai upusfuruiva ua whai mamatua. E moni o te whaia se ala I le vao lafu lafua. Ma vai tafe I le nunau mati. O ai e whaia. O le atua.
o le male lenga le ale atua na momoli e le profeta o Isaia sei tau lifi ai lunga loto na tangata filifilia o lo polonga matau tau mia i pulenga a Papelonia o le feau fa ma fana e toe fa tupu ai le fa moe moeola e to tonu o puapuanga ma whaingata matalava le whaitaunga o le nei aso i le fa pe mai o le atua fa ngalo mea ua tua nai aua nei toe ma fau i mea ua pasi ua utou ma sani ai ai aua lavana i ngalo le sili ese male matautia o le atua na asa ina fita ia ua utou whiangai whauta o te whaia se mea whau e tusa ma lo manao sauni e sa vali ese ma uti ngā ma mawhatianga ua lo fia ai oe ono lo letu au lafo e se whanonga na o whaia tu ai tau te le au ilolama o au na whaoina mea uma matuwina iai le ola ina ia vivi ma whailo atu le pule ma le mana umalama e mawhai o na tutupu o mea o whaofongia tau te le mawhaia Israelu o lau mana o le na o filifilia ai o tau na o sapaia ai o tau matausi ma apelepele e uila mai na o tau le whaalongo mautau le usta tapena ma ai le ala wa o saunia o lo tau lumana i manuia le na Samoae le atunu pele o le foi se fe au tau longo ale tala le lei mo i tātou le nei tausanga fau foi mai Paulo ia Filipi e peo na mata ai le sauninga o le mea tasi o te whaia o te whaangalo i mea ua tuanai o te mamoe puna wai i mea o lumanai a o lale atua ia Israel aua tau te manatua mea na mua aua foi le mawhau i mea na mua whauta o te whaia se mea fau e tupua e nei lama e moni o te whaia se ala i le vao lafu a ma vai e tafe i le nuna o mati wa venga ia o le lofatu noa o le atua e i loa ai e le tangata lona mamana o lona mamalu ma lona sili esi tele ngalu a wha na so wai la tātou fōlaunga i futia o sola taua wai na mate le wha moe ola pei tai o le atua malona mana whai wawenga sa tū pēa i matangi olo ma fuai o na uli masao la tātou malanga matau nu manuia mai i le amatanga o le lua o lua tolu o le whai upo e lua sifurtasi o le whai taunga o le aso o lo whapea mai o le nu le nei na uwhaia mo au la tau te tau atu lo vi inga o Israelu i le whaingainga tuai a o tātou sa moa i le taimi nei ma le lua afe lua tolu a mata ia vivi ae o tātou loto ma whātu ma wina le vi inga i le atua sirisiriesi o le atua na te saunia le ala lau le lei e ui ai lana whanau mai to tonu o whaingata ma puapuanga o le atua na te whaia wawenga o wawenga o le alofatu noa i lou soifua au auna ma lo wala tautua be a whai tātou te o whalolongo i lona whetalai mai e ala ia nā whionga soifua a oa o mai pēa ma oa iai tātou i lana meo tonu o le ale ala ua e sauni e savalia i le nei tausanga fau o le mea lava ua mauti noa Samoa e le whai ngofie le wholaunga o aso uma e anga whai mai upo le atunuu e iai le mangao
ma le maa whaalawe a au, e lamatia ma whano ai. Au leo o ngata ua leo lo au mai ele pese se lau fitu sifuru ono. Whinau pēa ma le ono sai i ta tonu o whaingata, se ioi na sao atu i le maota i runga. Wa ai i a Yesu, ma le taunu unga o lana au au nang. Sa vali ma muli muli o na tūlanga au. E te ola ma o manui ai. Paula valea o le ala tātou te sao o mai. O le ala na saunia e le atua i le soifua manu ma lo ke riso. Talia i le lotu salamo ma le whātua tua whamaoni. Ma whaalongo i le taita inga mana alona ngang. Ia manu te leina le wholaunga o le nei tausanga fau Samoa. Ma ia tu mau i le atua le vi inga e whamamau. Amen. o tātou tārsanga. Tālo le whawhitai, whātou senga, o mamoli atu o tātou manao i le atua, ma le tālo whamanuia. Tātou wifo ma tālo i le atua.
Le ua mātou iai le tau afiafi o le nei aso. A o mātou iai le uruai vai aso o le tau sanga fau. Se ua malo pule ua whawhetai anga le lei le atu ai. A wao la ua fio lava na iai mātou. Pe lava o la le fai salamo na le se anoa la ua fio. O ua whano lama le soifua ma le ola o tangata. Le nei aso atoa mai le tai ao, se ia o mai le awhiawhi. Pāwhetai lo walofa. Na e taita ina masaunga le muai, le fōlaunga Samoa ma ona tangata. I le whenga iai ti ute ma whaiva. O matawha ioi ma ta whele o le ola nei. Mai se fōi o le whaunga ina i au whiau ma le tala le lei. Pāwhetai alofa, pāwhetai anga le lei. Ia vi ia la wafio i lo whamaon. E ui lava. I nā ngā sala le tangata. Pāwhetai lo wanganga pa ia. E whesoa soani ma tautoa lua i lo mātou vai ma le whātau va. Sufina o mātou loto ma whamanatu iai mātou. O lau wafio lava e tau ai manu. A mātou whātau tainga uma o le ola nei. O mātou whaitau ia ua fionga. Pāwhetai le atua e whale aonga mai pēa lo mātou wola ma le mautinoa. O mea na e whaia i urua i tangata na e filifilia. E whapea lava o na whātino ina ma whātau nu umo i mātou. Ma o mātou whaitaimi. Ao mai pēa lo fina ngalo le ali e. Ina ia o mātou loa manino lo whetalai mai mo Samoa ma o na tangata. Vi ia pea lo wanga le lei. A wao ta mau a inga ma mea umau a mātou maua. O au lava lea le li ie. Wa e whasoa i o lato wa ao ma o mātou lima. Wa e ta mau a inga ina i lato i anga waa ma tāleni. Pao ngā ina ai le soifua ma le malos. O le whawheta i sili ta mai. O le taulanga na saunia la wafio e ala ia Yesu Keriso. O lona maliu ma lona toe tū manu malo. Ua whai lava lea ma fua tau walunga e manu malo ai le Kerisiano a Milton. Pe a mule ma whai lau finangalo. Pale lau suafa i le viinga. Ma tu mau i la wafio le mamalu o le pule au au malama. E oi le whama mau. Whama ngalo Samoa maona tangata. Mai lava i maunga te tele. Se ia oi nei whanau iti. O au na ngā lulue o lau fina ngalo. Tangata anu uma o Samoa. O au mau ilo mātou tofi. Mai lātou fōi o ta ape masalalau i so se tafa o le ke lopi. E anga sala i mātou uma. O mātou te talo. Soa ni mai na i o mātou loa o na loto maulalo. Malangona e le tangata lo na whātau wa. Salamo ma fōi atu e whai lo fina ngana. Au mai lo wanganga le li ie. Ina ia o mātou whaitau. Ma fau mai loa lo fina ngalo e ala i lau fionga pa ia. Ina ia o mātou i loa manino. O lau lava fio le atua o le ola. O le atua na foina me umai o lava i le tangata. O lau fina ngalo i a ola vivi. Ma whawheta ia e i lau fio. Ma ia savali pea i ala o lau fina ngalo. Wa o mai i au fionga. Mātou te talo ia e whamanuia Samoa. Mai o mātou taitai se iao lava i tangata lau tele. A pele ina le soifua ma le ola whinau. O le ola tau wivi ma le ola tau mawhai. O la mātou au nanga ma le ola tau tua. Ia whaia e peisia i ua whaia mo lau whio ai le mo tangata. Awai, tau awai na muta lo mātou whiau au. Pea whai mātou te leiloa o na whaia e vi ai lo suafa.
anga le lei mai le ali ie awanga yatu I malolonga o le pongsa tau si mai I mātou leo leo malu le soifua ma le ola o tangata e au li ai le asofo ua mua I lo walofa mātou I loa na whafo I le vi inga e te tau I la wafio nisi au mātou te talo mamana mātou wofo mātou I la wafio whatasi mamana onga le leoa o yo mātou loto malangona tali tonu e sili lava lo si la fia I mea mātou te manui ai nai so mātou I loa I titi ma le whatau wa o lou fina ngalo le ali ia whaia pēa mo I mātou aua lava o mātou loto e tau wānau suafo Yesu Keriso wala ai le te talo o le manuia ma le file mua la wa fio le tua le tama le alofa sili o Yesu Keriso le li faola le malemafutanga tu mau ma la wa fio nganga pa ia ia I pe le yo mātou lungo Samoa ma le lalolangi ma le foafoanga wa nei maso uma se yo I le whaavavau e whaavavau lama Amen.